COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah handshake in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak Palawa peng Khatekomh khua pakua an i tel kho lai lo. Palawa khuapi chung ralzaam dirhmun in a ummi pawl eidin lei harnak an tong. September 22 thawk in lakphak tidor rawldawi paohpaoh ah ṭhut in ei khawh a si ti lai lo tiah U Min Oo nih a chim. Ramkomh tangka kamh in meepek an sawmmi hi an palh tiah Pu Naw Than Kap nih a chim. Hakha peng Surkhua ah thli a hran ruangah inn panga hrawng caanpheu aa hawk. Tualsung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak Palawa peng khuate komh khua pakua an i tel kho lai lo. Chin ramkulh chung milu tamcemnak hmun a simi Palawa peng chungah a ra lai dingmi thimnak ah khuate komh pakua hna cu ram a daih lo caah i tel khawh dawh an si lo tiah Minister Pu Su Htet sin in kan theih. Sipin Minister Pu Su Htet nih ral an umnak hmun khua hrawnghrang hi cu an i tel kho lai lo. Cun kanmah hrimhrim zong mee sawmnak caah kan kal kho lo, kan tlawng kho ve hna lo. Atu tiang ahcun Palawa peng chungah hin Khatakomh pakua hrawng hi thimnak ah i tel khawh dawh an si lo tiah The Hakha Post ah a chim. Palawa peng chungah pehtlaihnak lamsul lei tlamtlin lonak le ram a daih lo caah thimnak tuah ding zong hi a har ngaingai tiah Minister Pu Su Htet nih a chim chap. Tutan thimnak ah Palawa peng chungin Pyithu Hluttaw palai minung pali, Amyotha Hluttaw palai minung 12, ramkulh Hluttaw palai minung pariat an dihlak fonh in Hluttaw palai minung 24 an zuam lai tiah Chin ramkulh thimnak zung nih a langhter. Palawa peng khuate komh pakua chung thimnak ah an i tel kho lai lo timi kong he pehtlai in Chin ramkulh thimnak zung Secretary Pu Lin Joe nih Nihin tiang Palawa peng chungah kahdohnak a chuak pah lengmang. Atu ah Khatekomh pakua hi thimnak ah aa tel kho ding dirhmun an si lo. A ruang cu hi khua hna ahhin ral i tuk le an luhchuahnak caah ṭih a nung ngai. Asinain thimnak zung lei nih tuah le tuah lo ding zeihmanh bia a khiak rih lo. Panabia ah hi khuatekomh pakua hna hi thimnak ah i tel kho loin um hna hmanh sehlaw a dang khuatekomh i Hluttaw palai hna nih an aiawh hna hnga. Buainak cu a um tuk theng lai lo tiah The Hakha Post ah a chim. Palawa khuapi chung le Sami khuapi chungah a ummi ralzaam hna zong pungsan turi in an sok i thimnak ah i tel kho ding in rian ngeitu hna nih an tawlrelpiak cuahmah. Palawa peng chungah hin khuatekomh 102 an um i hi chungah khuatekomh khuakua hi thimnak ah i tel kho ding dirhmun an si lo tiah kan theih. Palawa khuapi chung ralzaam dirhmun in a ummi pawl eidin lei harnak an tong. Chin ramkulh thlanglei Laitlang Palawa khuapi chung IDP camp ah a ummi ralzaam pawl bawmchantu an um lo a si ahcun eidin lei harnak an tong kho tiah Palawa khuachung bawmtu phu hna sinin thawng kan theih. Cozah ralkap le Rakhine hriamtlai phu AA hna karlak kahdohnak ruangah Palawa khuapi chungah a zaammi ralzaam hna cu Chin ramkulh cozah WFP le zatlang phu hna tal in bawmhnak pek le ṭanpi a rak um nain atu ah bawmhnak zeihmanh a um ti lo dirhmun a si caah ralzaam hna harnak an tong kho tiah U Zarni sinin kan theih. Atu ralzaam hna caah herh bikmi cu eidin lei a si. WFP lei nih bawmhmi facang zong tuthla ni 20 in cun a dih cang lai. Cun cozah lei nih a pekmi zong hi atu ahcun a dih cang. Cun kanmah lei zong nih bawmchantu hna i tangka fang pekmi zong Palawa ah facang cawk ding dirh a si ahcun tinkhat ah thong 50 le thong nga le thong 60 kar a si. A man a tam tuk caah bawmtu phu hna i pekmi tangka fang zong in kan ti khawh ding dirhmun a si ti lo tiah U Zarni nih The Hakha Post ah a chim. Palawa khuachung i Caltual camp ah a ummi Pu Joe Khai nih cozah lei nih bawmhnak cu an kan pek ko nain kan i thau ruam lo tiah a chim. Lamsul lei i pehtlaihnak hi a har caah bawmtu hna phu zong an rak lut kho hna lo. Cozah lei zong nih a si khawh chung in bawmhnak cu an kan pek nain chungkhar kharkhat ah minung a tam deuh hi cu an kan bawmhnak hi kan i thau ruam lo. Kanmah tein facang i cawk awk ti ding ah le tangka lei ah harnak kan tong. Bawmhnak a rak phak lo a si ahcun atu ah eidin lei harnak kan tong lai. Lungrethei in kan um ko tiah The Hakha Post ah a chim. Paletwa peng chung hi kahdohnak le a chuah lengmang lawng si loin COVID-19 zawtnak ruangah Rakhine ram he aa pehtlaihnak lamsul lei an phih dih caah facang siseh a dang eidin lei zong harnak an tong. U Zarni nih kanmah le kap in an herhmi eidin lei, hnipuan fanh eih lei runrang in tawlrel piak ding kan i harh ngai. Atu bantuk dirhmun kan phak caah ramchung ramleng lei bawmhnak tein a tla chop kan tawlrel piak hna hi a si tiah a chim chap. Ralzam milu hi RRCCI nih a thanh ning ahcun Paletwa khuapi chungah minung 4800, Sami khuachung ah 2900, Miza khuachung ah 2000 le Sinsing khua ah minung 200 tluk an um tiah kan theih. September 22 thawk in lakphak ti dawr rawldawr paohpaoh ah ṭhut in eidin khawh a si ti lo tiah U Min U nih a chim. September 22 thawk in lakphak ti dawr siseh, rawldawr siseh, zudawr ah tirawl a zuarmi si hna seh, a hmun ah ṭhut in ei khawh a si ti lo. Pasal lawng in a ngah cang tiah Hakha penguk zung in September 22 ah kan theih. Hi kan tuahmi hi kanmah Hakha peng lawng ah a si lo. Myanmar ram pum huap in a si ko. Nawl kan chuahmi an buar ahcun dantat an si ko lai. Zeitindah dan kan tat hna lai timi tu cu fiang deuh in cathanh zong kan chuah te lai tiah Hakha penguk zung U Min U nih The Hakha Post ah a chim. Atu bantuk in rawldawr siseh, lakphak tidawr siseh, a hmun ah ṭhut in eidin khawh a si lonak hi COVID-19 runvennak caah a si tiah kan theih. Myanmar ah rianrang tuk in COVID-19 a karh ṭhan i zawtnak a ngeimi minung 6,471 an si. A thimi 100, zohchungmi 11,757, a dam ṭhanmi 1,445 an si tiah Myanmar ram ngandamnak lei zaanglak zung nih September 22 zing ah a thanh. Tainak a si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Ramkomh tangka kam in mee pek an sawmmi hi an palh tiah Pu No Than Kap nih a chim. Chin ramkulh cozah a tlai liomi NLD nih ramkomh tangka kam in khuate ah mee pek an sawmmi hi an palh tiah September 21 ah CNLD chairman Pu No Than Kap nih a chim. India ram khi thimnak lai ahcun khuate ṭhanchonak rianṭuan kha an ngol hna. A ruang cu a thiang lomi a um sual lai ti an phan caah a si. NLD cu cozah a tlai liomi an si ko. An kut cungah nawlngeihnak siseh, tangka siseh a um ko. Asinain khuate ah kal in ramkomh tangka kamh in mee pek an sawmmi tu cu an palh ngaingai. Ziah atu cio ahcun an va kamh hna, tuanpi khan an tuahpiak hna ding a si tiah Pu No Than Kap nih The Hakha Post ah a chim. Mee pek sawm caan a si bantuk in party cio nih an si khawh ning cio in mee pek an sawm lio a si tikah ramkomh tangka i bochan in mee pek sawm cu NLD hi an palh ngai tiah atu bantuk in Pu No Than Kap nih a chim hi a si. Hakha peng Surkhua ah thli a hran ruangah inn nga hrawng camphiu aa hawk. Hakha peng Surkhua ah nur thlichia a hran ruangah inn nga hrawng camphiu aa hawk tiah Surkhua khuabawi sinin September ni 22 ah kan theih. Surkhua thlanglei khuabawi Pu Bi Khung nih September na 20 zing suimilam 10 hrawng ah thli hi a hrang tuk i hiti inn panga hrawng camphiu aa hawknak hi a si. Cu inn panga lakah Salungpu sang ah a ummi Pi Sung Len inn hi tambik aa hawkmi a si. A inn camphio aa hawk hlan in thlihrangmi a ṭih caah a chungkhat le inn ah a zaam. A inn hi camphio tlap 15 hrawng aa hawk. Cun a dangdang inn hna hi cu camphio tlap thum le tlap hnih aa hawkmi zong an um tiah The Hakha Post ah a chim. Pi Sung Len inn hi camphio aa hawk caah meithat zung nih thilri ṭhial le camphio aa hawkmi Fimtawl zong an bawmh. A dang camphio aa hawkmi hi cu anmah tein an i cih ṭhan ko hna tiah Pu Bi Khung nih a chimchap. Hi thlichia a hrangmi nih inn a hrawh ko nain minung aa hliammi an um lo. Surkhua ah inn 320 hrawng an um tiah kan theih. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte Ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung.